Boas noites, seguimos con información deportiva. Chegou a primeira vitoria do Portus Apostoli no Agustín Mourís. Os noieses sumaron un importante triunfo ante un rival directo, o Alcira. Tras tres encontros disputados na casa, o Noia Portus Apostoli pudo brindar a súa afección no cuarto o primeiro triunfo da temporada no Agustín Mourís. Foi unha vitoria moi traballada e importante nun duelo directo pola permanencia ante o Famili Alcira. Este choque de urxencia resolveuse no tramo final do encontro cando os brancos desequilibraron a balanza ao seu favor co dous a un que sacar obligatoriamente esos tres puntos porque el día de mañana puede que se conviertan en seis ¿no? y, y bueno ofrecérselo principalmente a, a, A la afición, ¿no? A la afición que siempre ha confiado, que sigue confiando, que cuenta con nosotros, que llena el pabellón siempre y que lo hayan disfrutado, ¿no? que lo hayamos disfrutado todos sufriendo, sufriendo, porque ha sido un partido, un partido igualado, en juego, en ocasiones eh, nosotros nos ha faltado finalizar, porque sí que hemos generado bastantes ocasiones, pero ha sido un partido igualado ¿no? y los partidos de urgencias igualados son, son peligrosos. Os dous equipos saltaron a cancha con prudencia e no primeiro tempo non se viron ocasións moi claras de gol por parte de ningún equipo, aínda que Enrique tivo que intervir para manter a súa portería a cero. Precisamente foi Enrique o protagonista tamén na outra meta, xa que o portero Noia inaugurou o marcador nunha das súas incorporacións ao ataque no minuto 24. Tras varias ocasións dos dous conxuntos erradas, chegáronse os derradeiros 4 minutos con acero no marcador e foi no 38 cando Alfira igualou o duelo co gol de Joaquí. Pero a resposta do Noia foi inmediata e Pirata puxo o definitivo 2 a 1, un triunfo clave para o Portus Apostolí. Esa acción, porque ya quedaba poco, ¿no? es una acción de 5 contra 4 que habíamos trabajado durante la semana y que sinceramente no nos había salido en el entreno. ¿no? O sea, ayer mismo a esta hora estábamos trabajando esa misma jugada y no nos salió, pero sí que era la que teníamos, con la que teníamos más confianza. ¿no? Y de hecho, marcamos, marcamos solamente esa situación y salió perfecta. Pues a veces, eh, a veces eh, los partidos se te ponen de cara ¿no? y en este momento se puso de cara. Es liga, eh, nosotros tenemos que ir haciendo los deberes poco a poco. Eh, ya ganamos fuera de casa, hemos ganado hoy en casa y después lo que no venga lo vamos a contrarrestar con nuestras armas y vamos a seguir creciendo, vamos a seguir creciendo con la identidad de de un equipo defensivo intenso, eh, y con la identidad de un equipo valiente y desafiante. Algo que amosaron os xogadores este sábado na sétima ª xornada, na que un nome sou un pouco máis polo seu papel no encontro, Enrique porteiro que tivo a súa pegada nas dúas porterías. O gol era, de, era moi importante, moi moi importante para nosotros salir por delante de, del marcador e eh, Porque es un partido complicado, sabíamos que iba a ser un partido de, de poquísimos goles, de distancias muy cortas, entonces ponerte por delante te da una cierta tranquilidad. Es verdad que fue un gol, no sé, con una falta de 15, 14 minutos, no, no, ahora ya no, no me acuerdo. Eh, y la verdad que da igual que sea mío, sea de paso, sea en propia del portero, a mí no, no me importa. Eh, lo importante fue ayudar al equipo, o con el gol, o con la asistencia, o con lo que sea. y ponernos por delante en altura de, del partido que, que ya los nervios empiezan a aflorar. Con esta victoria importante Opeto, no peto, os noieses son un décimo o contar con sete puntos en sete jornadas. O vendero partido terá lugar esta fin de semana e o Portus Apostoli visitará a sempre complicada pista do El Pozo Murcia Costa Calida.